Aranızda biberiyenin faydasını bilmeyen yoktur sanırım. O yüzden bu adımı geçiyorum. Saç rutinimde Meşe'nin bu üçlüsüne geçtiğimden beri gerçekten çok şey değişti. İçeriklerinin bu kadar temiz ve özenle hazırlanmış olması da ayrı bir artı. İlk adımda biberiye yağını diplerden saçlara masaj yaparak uyguluyorum. Bu kan dolaşımını destekleyip saçların daha güçlü uzamasına katkı sağlıyor. Kaş ve kirpiklerimi de unutmuyorum tabii. Duşta biberiye şampuanıyla saç derimi nazikçe arındırıyorum. Son adım olarak saç derime biberiye suyu uyguluyorum. Formülün doğallığı sayesinde cilde de güvenle uygulanabiliyor. Düzenli kullanımda gerçekten farkı hissediyorsun. Eğer sen de saç bakım rutinini güçlendirmek istiyorsan Meşe'ye kesinlikle göz atmalısın.